Díchálathe bhí cluiche amháin fós de himmartí go Fhailí. Ina go éigean der seachtainna bhí Corcaigh. Bhí gá go son le bua nó cóscóir, le ná nás sa chlé ceannis a dhéanú. Chlé ceannis a bhúdar an orig. Mícheál de Sláán ha Montrásrota. Ag a bhar leir park sin Tommy O'Connell ag obair go mad over Mlín agus tá spásan is crutha ag Corcaigh fear istigh leis héin agus beidir bhfuil deis agus contúirt an son Barry Walsh. Walsh fós a dul agus cool ag Corcaigh Barry Walsh agus dóhan déint ag a siún. Ag Uíbh O'Connor Gartan Lína ríist an lús ag O'Connor féchatar an deis leis stig O'Connor can contúirt ag a stig an cansa Creeknathe is an go bhór Brian Hayes tang a bháil déine ag a dara. Reached spás fécar seo Corcaigh round a galore éasca agus ro éascans on ag Corcaigh Dara Fitzgibbon ag a dara a cáhfuil cosantóir Uíbh Fhailí methe sinnaíon ceist Cintónis an sa stíle Corcaigh attack dígarnig Murphy me Ross Chéadland sa stíl rathe sin Cintónig prabistig ar chuméigant ag Corcaigh spásanis cúleile ag teacht an countsa Creekna gus nasta staach sa líon tán ag Corcaigh well tá sé éasca agus tá seo Dara Fitzgibbon an cúltéine ag Corcaigh ag teacht ó Brian Hayes Gurb sé buinte an fork Murphy Roteling ach Lena mi sin immer deisian ag Corcaigh cúleile Contúirt go héin ornúir héin an sifir staach an son Corcaigh a ríist agus well Uíbh Fhailí ar fud na háte cúleile ní féidir de chumata mó agus tá seo Corcaigh tá a móthir siúráilte tríd sábháilte dtí clé ceannis na strathe a ríist don tarna bliana sa chéile Bhíidir ar a sábhín so